Zomite lakah a piangthak nai lo kua ci lehang a ut mel om lo mai hi. Gupkhiatna a ngah kician nai lo na om khak uh leh Topa min tawh ki-apna nei dingin ci-in sam lehang, tua lai, tua lai, tua lai, tua lai crusade, tua lai camp ah ka piangthak cih ahi zongin, tua i thugenna, tua i holimpi'na, tua i zongin ka piangthak ci-in ahi zongin, a pianthakna tangthu uh sut ciatin a piangthak tawm ding kuamah om nawn mel lo tawh kibang phial hi. Tulaitak mun tuamtuam, gam tuamtuam ah om Zomite lakah hun zang dingin kithawi in ah, gupkhiatna thu gen dingin mapang in ding hi lehang, a tamzaw thamtham ahih kei leh vekpi phialin a gupkhiatna thu pen zaknop zong kisa veve, Topa thupha ahih manin. Ahi hangin a piangthak nai lo kua ci lehang a ut mel om lo mai hi. Zomi tulaitaka tapidawte lakah tua bangin Pasian in hong hehpih in biakinn a tung noteng a piangthak vive na hih takpi uh leh, kei a kipan a piangthak takpi vive i hih ciat a leh, ei a pianthak khit tak ciangin Pasian in a banzom a sep ding a masa pen, a lian pen, a thupi pen, a poimawh pen pen ah hong gen in, na pianthakna thu teci pang inla a thak nai lote kiangah gupkhiat lungdam tawntung nuntakna thu gen in cih Jesu hong vaikhak hi. Topa a minthang ta hen. Hong vaikhak bangin Topa in ah Zomi Khristiante hong telsiamsak ta hen.